カエルと花。Al teléfono. ¡Hey! ¿Es casi quien curado? ¿Hay que poner fitlay holen? Kan du få hos henne min? Ja. Det är mycket flottare hos med hurv och gluckum. Ég tók eitthvað tíma svona mynd. Það var alveg ónýtt, það var svo rosalega endurkasti frá þegginu. Morgumat, pappi! Morgumatur? Hvað er í matinn? Hvað heitir? Hvað er þetta, elskan mín? Mamma! Mamma, svo ég hýta mat! Ég hætt mat til... Ég ná ekki að rasa, bil! Ég ná ekki að rasa, bil! Hvað? Það hér. Pappi, líka hérna. Pappi. Ná eitt tró og gras. Fyrst ég kom.
Þetta er kalt hana mín. Þetta er kalt. Hvað það gera hana? Hann tæna. Fyrir pabba. Það er ekki að brosa í myndavélina. Hanna mín. Mamma mín. Það er ekki að brosa í myndavélina. Hvað ertu búin að marga fiska? Nei, ekki. Kanntu nokkuð að veiða? Kanntu nokkuð að veiða? Hanna mín. Hanna. Hei. Hei. Sjöðu pabba. Já, já. Sjöðu myndafinnina. Hvað voru að gera í kirkjunni? Við bara syngja og tala. Hvað var presturinn að segja? Við sjáum þér. Hvað var presturinn að segja? Dring, dring. Vink, vink. Já. Kristnum sagði, vink, vink. Hvað það sjá? Bara vindu velin. Hmm. Hvað það gera? Hæ. Þessan hellinu, pabbi. Pabbi. Varstu svolítið óþekk í kirkjunni? Nei. Ég var ekki óþekk í kirkjunni. Vertu, komdu til að jólatrínu, eh? Það þarf að gera svona. Settu jólatrýði í samband, settu ljósin í samband. Thank you.
fara heima. Ég á heima sattan því. Nammi gott. Er jólamaturinn góður? Já. Ha, Hanna? Ha, pappi, sjá pappi. Er jólamaturinn góður, Hanna mín? No es
Anna mín, hvað varstu að gera Anna? Hvað Kristín? Rússa, læra, tala maður. Anna! Hi.
þarf ég hjálpa líka? Þú mér það hjálpa líka? Ég hún líka. Það er það er fyrir. Það er það er fyrir. Yeah.
tekan. Anna liikaa. Thank you.
batterían í þessum. Hvað er bókandi? Það er það. Það er það.
Heyrðu, hefur þú farið með þetta? Nú eru allar að koma upp. Nú ætla ég að setja þetta niður, ég er svo gaman. Nú komið sem bara, ég fá mér stóð hérna. Já, ég fór einn stóð. Og ég kíkja frá mér líka hérna. Ég fór því að. Kíkja hvað eigum við stóðanum. Það er eitt bakja mann, ég verður að vera styrk. Nei. Ha ha ha!
Jæja, hanna mín. Það var gaman að jólaballin, elskan. Ha? En ég er að taka bónum í það. Já, þú eru að bíða eftir mig. Hvað gaf jólasveitin þér? Nammi. Hvað segir þú, skan? Þetta mamma og pabba og henni. Og líka enda mömmu? Já, líka fyrir pabba. Nej.